Guys, surprise. Nano kunta? Nano kunta an ako hahanapon? Okay. Tiguan niyo, ha. Yan. Oh. Two. May ini an ligbos. Ligbos. Ligbos sa Barangay Talalora, Sitio Sabang, Palapag, Northern Samar.